Croeso cynnes pawb. Mae'r countdown wedi bod. Waw. Neis gweld pawb yma. Croeso cynnes i chi gyd. A croeso cynnes i pawb sydd yn ymuno o adra, neu lle bynnag gyda chi ar-lein. Helo, Ffi. Ti adra. Da ni yn yr Advent. Great. Mae'n dda, tydi. A mae'r Advent yn lle da ni'n edrych ymlaen i Nadolig i ddathlu genedigaeth Iesu. Ond da ni hefyd yn edrych ymlaen iddo ddod eto. Gwrandewch ar hyn o datguddiad. Dwi, Iesu, wedi anfon fy angel i rannu dystiolaeth hon gyda chi lles reglwysi. Fi ydy disgynydd y brenin Dafydd a'r seren sy'n disgleirio yn y bore. Mae'r ysbryd a'r briodferch yn dweud, tyrd. Gadewch i bawb sy'n clywed atab, tyrd. Gadewch i rhai sydd â syched arnyn nhw ddod. Pwy bynnag sydd eisiau, gadewch iddyn nhw dderbyn dŵr y bywyd yn rhodd. Mae'r un sy'n rhoi dystiolaeth am y pethau hyn yn dweud, ydw, dwi'n dod yn fuan. Amen. Tyrd ar gwydd Iesu. A da ni'n addoli yr arglwydd byw Iesu Grist sydd ar ei orsaf yn y nefoedd, ond tydi ein calona ni'n ysu ac yn deud tyrd. A dyma ein disgwyliad ac ein gobaith, fel y Rhys yn deud wythnos dwytha, cos am ei fod o wedi dod gynt, da ni'n sicr yn ein gobaith ni fod o am ddod unwaith eto. Gadewch i ni godi, a gadewch i ni ganu efo'n gilydd. Daeth Crist i'n blith o llawen hawn, a dyd pawb yn hyn, i'w dderbyn a'i gydnabod. Yn geidwad i'r holl byd, yn geidwad i'r holl byd, yn geidwad i'r holl byd. Aed y newyddion dadlyd, awr gorfod yw, seilied mawr drwy'r ddau ar bron, ei canol fawn i ddiw. Ei canol fawn i ddiw, ei canol fawn i ddiw. Boed ysbryd gwell rhwng gwlad a gwlad, heb ryfel hyd na chas, a fflyged holl arweinwyr byd, i'w dderbyn efo'i ras, i'w dderbyn efo'i ras, i'w dderbyn efo'i ras. Ein erth a gobaith oll bobl, i'w ein gilydd. Daeth Crist i'n blith o llawen hawn, Hosanna iddo ef, Hosanna iddo ef, Hosanna. Hosanna iddo ef, Hosanna iddo ef, Hosanna iddo ef, Hosanna, Hosanna iddo ef. Gadewch ni eistedd am chydig. Oedd Ffi a fi na jyst yn sgwrsio ynglyn â Advent a sut da ni, pan da ni'n edrych ymlaen at y Nadolig, da ni'n edrych ymlaen i'n plant ni bod adra. Ac oedd ni'n cymparu hynny efo beth oedd Mair a Joseph yn edrych ymlaen ato yn Nadolig gyntaf yna. Oedd y ddau ohonynt wedi cael ymweliad gan angel, ac oedd yr angel wedi deud wrth nhw faint o special oedd eu babi bach nhw am fod. Ac oedd nhw'n disgwyl babi. Dwi'n lyfio babis. Ond oedd nhw hefyd yn trafeilio, oedd nhw'n flinedig, ac oedd nhw'n ffordd bell o adra. Yn ogystal
a fod yn amser cyffroes yn disgwyl babi, oedd yn amser anodd. So, felly yn y disgwyliad llawen sydd gyda ni am y dathliad o gael cofio genedigaeth Iesu, ac ein gobaith sicr ei fod o'n dod eto, dwi eisiau arwain ni mewn gweddi yn gyntaf, gweddi o fyfyrio ar ein gobaith ni, ac yn ail mewn eiriolaeth dros ein byd, ac bobl digartraf, ffoaduriad, neu rhai sydd wedi dadleoli, displaced. So, dwi am ddarllen trwy hwn, ac os fedrwch chi ailadrodd jyst y linell ola, dwi'n meddwl fod o'n italics ar y sgrin. So, Arglwydd Iesu, deithos ti i gasglu y cenhedloedd i mewn i heddwch dy deyrnas. Arglwydd, trigar ha, efo'n gilydd. Arglwydd, trigar ha. Rwy ti'n dod mewn gair a sacrament i'n cryfhau ni mewn sancteiddrwydd. Grist, trigar ha. Grist, trigar ha. Neud i ddod mewn gogoniant efo iachadwriaeth i dy bobl. Arglwydd, trigar ha. Arglwydd, trigar ha. So Iesu, da ni'n galw allan am y bobl da ni'n gweld o'n cwmpas ni. Da ni'n gweld mewn llefydd pell ac ar gororau yn gwlad ni hefyd. Pobl sy'n teithio, pobl sy'n ddigartra, pobl sydd wedi ei fforsio allan o'i cartrefi nhw, wedi dadleoli. Da ni'n codi nhw i ti. Neud i dorri ein calona ni efo beth sy'n torri dy galon di. Ond da ni eisiau dal gobaith i fyny iddyn nhw. Y gobaith sydd gyda ni yn o ti, Iesu Grist. Neud i ddod ar gobaith yna iddyn nhw. Gyrraedd y bobl, danfon ni. Ia, neud i roi bara benyddiol iddyn nhw. Neud i roi to dros eu pen. Neud i roi cartraf newydd iddyn nhw. Ia. A Duw Dad, gad i dy deyrnas di ddod iddyn nhw. Yn enw Iesu. Amen. So mae'r gan nesaf yma yn cario ymlaen efo'n gweddi ni. So gadewch i ni sefyll. Mewn heddwch a thawelwch, mae fenaid yn aros i ti. O ysbryd, cerddwn yn dibynnu, mewn hyder yn ddaddewi di. O ddwan, rwy ti a gobaith a fenaid yn aros i ti. Ysbryd, cerddwn yn dibynnu, mewn hyder yn ddaddewi di. O ddwan, rwy ti a gobaith a iachau. A thana gyda gwynt yn disgyn
gyda ryddion a ffurfiau, i fynd nawr o'n blaenau, rhodogonion trwm arno, wrth i ni dy godi di. Dyrchafon ni, dyrchafon ni, dyrchafon ni. Dyma ni'n disgwyl i'r tu yma grynu, i'r dewdler i fynd ag enw'i wledig, i darwyddion a ffurfiau, i fynd nawr o'n blaenau, rhodogonion trwm arno, wrth i ni dy godi di. Dyrchafon ni, dyrchafon ni, dyrchafon ni. Teilwng o bob un gan allwn ganu, teilwng o'r moriant oll gallwn ddod i ti, teilwng o bob un gwynt gallwn gymryd, ni byw i ti. Iesu yr enw sydd dros yr enwau gyd. Iesu yr unig un gallu achub. Teilwng o bob un gwynt gallwn gymryd, ni byw i ti, ni'n byw i ti. Teilwng o bob un can gallwn ganu, teilwng o fwyaf oll gallwn ddod i ti, teilwng o bob un gwynt gallwn gymryd, ni'n byw i ti. Iesu'r enw sydd dros yr enwau gyd. Iesu'r unig un gallu achub. Teilwng o bob un gwynt gallwn gymryd, ni'n byw i ti, ni'n byw i ti. Sanctaidd does neb fel yr wyt ti, does neb all gymharu, ac o'r llygad mewn rhyfeddol, dangos i mi pwy wyt am llenwi, a dy galon arwain, fi a eraill yn dy gariad, a sanctaidd does neb fel yr wyt ti, does neb all gymharu, ac o'r llygad mewn rhyfeddol, dangos i mi pwy wyt am llenwi, a dy galon arwain, fi a eraill yn dy gariad.
Frenin Santa Ydyn, mae tad yn nŵan o fi, geidwad mwy, gyfaill di, neftra mwy ddol o fan mi, rwy'n dod iddi at osed gyd, Tywysog Heddwch ond rhoi fy hyn ger orsedd ni, lle o'n rwy'n fy ngwisgo'r neb, rwy'n byw i ti, Tywysog Dera neb y bwlad gariad mawr yn ffyddlon i ni, brynu enau, dalu'r bris, dwi'n pechadyn i gymod am mi, rwy'n dod i ffôn i di, Tywysog mi allan fi, ond rhoi fy hun ger orsedd di, lle o'n rwydan yng ngwisgo'r neb, rwy'n byw i ti, Tywysog Bennill gyntaf. Frenin Santa Ydyn, mae tad yn byw yn o fi, geidwad mwy, gyfaill di, neftra mwy ddol yn o'n am byw, rwy'n dod at orsedd ni, Tywysog mi allan fi, ond rhoi fy hun ger orsedd di, lle o'n rwydan fy ngwisgo'r neb, rwy'n byw i ti, Tywysog Dera neb bwlad gariad mawr yn ffyddlon i ni, brynu enau, talu'r bris, dwi'n pechadur yn gymod am fi, rwy'n dod i ffôn i di, Tywysog i allan fi, ond rhoi fy hun ger orsedd ni, lle o'n rwydan fy ngwisgo'r neb, rwy'n byw i ti, Tywysog Tywysog mi allan fi, ond rhoi fy hun ger orsedd di, lle o'n rwydan fy ngwisgo'r neb, rwy'n byw i ti, Tywysog Wel, bore da, bawb. Mae'n braf gweld gymaint yma bore yma, a croeso hefyd i'r rai sydd yn gwylio ac ymuno o adre hefyd.
croeso i ffrindiau i ni sydd wedi troi y mewn bore yma. Mae'n hyfryd eich gweld chi o bell ag agos. Jyst chydig o gyhoeddiadau cyn bod Arwel yn dod ymlaen i rannu gair gyda ni bore yma. I ddechrau, byddwch chi wedi sylwi bod rhai o'r ffenestri newydd wedi dechrau cyrraedd off y production line. A jyst eich atgoffa chi bod ni'n neud casgliad arbennig dros y misoedd nesaf tuag at y gwaith o newid y ffenestri sydd wedi pydru. A hefyd, os gai jyst neud cais cryf am ddynion a merched cryf ar y diwedd i helpu ni stacio'r ffenestri yma mewn ffordd bach fwy taclus fel bod yna le ar gyfer y gwasanaeth carolau Dydd Sul nesaf. Ac tra bod ni'n sôn am y gwasanaeth carolau, na i jyst eich atgoffa chi, mae Sul nesaf fydd penllanw yn dathliadau ni fel eglwys beth bynnag o'r Nadolig eleni. Bydd na wasanaeth pob oed yma yn y bore am 10 o'r gloch. A wedyn am 6 o'r gloch yr hwyr bydd yn gwasanaeth carolau yng ngolau Canwyll arferol ni. Mae'r ddau wasanaeth yma fel arfer yn wasanaethau bendithiol iawn, a maen nhw hefyd yn wasanaethau mae chydig bach mwy na'r arfer yn tueddu ddod. So gai jyst gofyn i chi jyst wneud siŵr bod chi'n cyrraedd mewn pryd a bod pawb ddim yn troi fyny am 5 munud a bod ni'n scramble i ffeindio lle saff i bawb iste. Gai ofyn i chi sy'n arfer dod yma i ddod chydig bach yn gynt jyst mwyn i ni wneud yn siŵr bod ni'n spredio pawb allan trwy'r stafell fel bod ni'n gallu addoli gyda'n gilydd mewn awyrgylch ddiogel. So 10 o'r gloch a 6 o'r gloch Dydd Sul nesaf. Wedyn, jyst 2 gyhoeddiad arall. Mae Brittany Kent wedi bod gyda ni ers blwyddyn a mwy erbyn hyn, ond bydd hi'n dychwelyd i America cyn bo hir. Felly, jyst rhag ofn iddo fe, bydd hi yma Sul nesaf, ond jyst rhag ofn bod ni'n anhofio yng nghanol Miri'r Nadolig Sul nesaf. Gewn ni jyst diolch i Brittany a dymuno yn dda i ti a brysio nôl yma. Mi wyt ti yn rhan o deulu Cersalem am byth. A dwi'n siŵr fydd yna gyfle i rai eraill gyfarch Brittany dros baned ar y diwedd hefyd. Felly diolch Brittany am bopeth ti wedi dod i fywyd yr eglwys dros dy gyfnod i yma. Dwi'n jyst un cyhoeddiad arall. Mae'n benblwydd ar Lydia. So, be am i ni jyst canu penblwydd hapus tu ôl y masgiau i Lydia? Penblwydd hapus i ti, penblwydd hapus i ti, penblwydd hapus i Lydia, penblwydd hapus i ti. Hip hip ho ho ho. Na ni. Felly, grêt. Na ni. Wedyn, jyst cyn bod y plant yn mynd lawr grisiau te, gewn ni blygu pen mewn gair o weddi. Gewn ni weddio te. Okay. Wel, o Dduw Dad, da ni jyst yn diolch i ti am y modd wyt ti wedi rhoi arweiniad i Robin a'r band eisoes bore yma, a bod hwnna wedi'n harwain ni ar hyd llwybr yr Advent i ddisgwyl am y brenin ddath yn gyntaf yn faban, ond y brenin sydd yn dod yn ôl fel brenin. O Dduw Dad, bydd gyda Arwel mewn munud hefyd, wrth bod e'n rhannu gyda ni am dywysog tangnefedd. Achos o Dduw Dad, ni'n byw trwy amser ar hyn o bryd. Mae wastad yn digwydd amser ym Mharflwyddyn, le mae'r byd yn teimlo fel bod e mewn terfysg o Dduw Dad. Mae popeth sy'n gyfarwydd i ni falle yn dechrau siglo eto. Ond ni'n diolch fod gyda ni dywysog tangnefedd yn dod ato ni ym mherson Iesu Grist. A bydd gyda'r plant felly hefyd wrth bod nhw'n mynd lawr grisiau bore yma i fwynhau amser gyda'i gilydd, mwynhau amser efo ti, ond hefyd paratoi hefyd tuag at y Nadolig. Felly o Dduw Dad, ni'n gofyn am fendith yr Ysbryd Glân ar weddill yn amser ni gyda'n gilydd bore yma. Amen. Amen. Dyna ni.
Right, can you hear me, Mother? Yes, there we are. Da iawn. Right, wel, fel y gwelwch chi, mae hyn yn mynd i fod chydig bach yn wahanol. Ond mae yna newyddion da. Mae newyddion da bore, mae ydych chi'n cael 2 bregaeth. Ie. Na. Hynny yw, mae un pregaeth yn fyr iawn, ac yn amserol iawn, ac yn weledol iawn. Sori, dwi'n newid y drefn chydig bach, bwy bynnag sydd ar y slides. Hon di bregaeth gyntaf. Fi rhai o'n chi'n gwybod bod fi wedi cael anaf bach yn ystod yr wythnos. Na i ddim mynd i'r manylion a'r stwff na gyd. Ond chi'n meddwl weithiau mae pobl yn sôn bod Cristnogaeth fatha crutch. Don't knock it, ynddo. Roswch nes ydych chi angen un. Y gwir amdani yw, mae'n gymaint ohono ni yn y byd, mae ddim yn sylweddoli bod ni angen help yn ein bywydau ni. So, dyna'r bregaeth gyntaf. Mae'r bregaeth nesaf yn mynd i fod yn hirach, ond cyn wneud hynny, dwi am wneud darlleniad. Mae'r darlleniad yn dod o llyfr Eseia, penod 9 a darllen o adnodau 2 i 7. Maen nhw'n eiriau cyfarwydd iawn, iawn, iawn. Mae'r bobl oedd yn byw yn y tywyllwch wedi gweld golau llachar. Mae gorau wedi gwawrio ar y rhai oedd yn byw dan gysgod marwolaeth. Ti wedi lluosogi'r genedl a'i gwneud yn hapus iawn. Maen nhw'n dathlu o dy flaen di fel ffermwyr adeg y cynheuaf neu filwyr yn cael sbri wrth rannu'r ysbail. Achos rwy ti wedi torri'r iau oedd yn faich arnyn nhw a'r ffon oedd yn curo'u cefnau nhw, sef gwialen y meistr gwaith, fel y gwnes ti bryd hynny yn Midian. Bydd yr esgidiau fi'n sathru maes y gad a'r gwisgoedd gafodd ei rholio mewn gwaed yn cael ei taflu i'r fflamau i'w llosgi. Achos mae plentyn wedi cael ei eni i ni. Mab wedi cael ei roi i ni. Bydd e'n cael y cyfrifoldeb o lywodraethu, a bydd e'n cael ei alw yn strateegydd rhyfeddol, y Duw arwrol, tad yr oesoedd, Tywysog Heddwch. Fydd ei lywodraeth ddim yn stopio tyfu, a bydd yn dod â llwyddiant di-ben draw i orsedd Dafydd a'i deyrnas. Bydd yn ei sefydlu a'i chryfhau a'i theyrnasu'n gyfiawn ac yn deg o hyn allan ac am byth. Mae'r arglwydd holl bwerus yn benderfynol o wneud hyn i gyd. O, dyn ni'n mynd i edrych ar y darn yna gyda'n gilydd bore yma wrth baratoi ar gyfer Nadolig. Ac wrth gwrs ar adeg y Nadolig, dyn ni'n cyhoeddi dyfodiad Duw i'r byd yn Iesu Grist. Ond fel nath Mari'n atgoffa ni, a mae Robin di atgoffa ni eto bore yma, nath Mari'n neud chydig wythnosau yn ôl, a Robin yn yr addoliad, dyn ni'n gwneud mwy na jyst edrych yn ôl. Dyn ni yn edrych yn ôl, ond dyn ni hefyd yn meddwl be mae hwnna'n golygu nawr, ac yn edrych ymlaen hefyd i'r ail ddyfodiad. Nes i glywed y dyfyniad yma yr wythnos yma gan weinidog o Denver, a dwi wrth y modd efo fe. Gwrandewch ar y geiriau yma. We stand, sôn am lle dyn ni nawr, we stand between 2 proclamations. God has come and come Lord Jesus. The first grounds our confidence that the second will be answered. The life, death and resurrection of Jesus shape our hope in the return, reign and renewal that is to come. Dyma lle dyn ni'n sefyll nawr. Dyn ni'n sefyll rhwng 2 beth. Rhwng y dyfodiad cyntaf, a dyn ni'n dathlu yn Nadolig, a'r ail ddyfodiad. A mae ffaith y cyntaf yn rhoi hyder i ni ar gyfer heddiw ac am beth sydd i ddod. Rhoi hyder ni bod Duw yn un y medrwn ni ymddiried yno fe, y bydd yn dod yn ôl i gwblhau ei waith. A gwneud popeth yn iawn fel oedd Rhys yn sôn yn ei neges wythnos diwetha. Nawr, dyn ni'n mynd i edrych ar y nodau'r testun yna, ond cyn wneud hynny, dwi jyst eisiau edrych ar y cyd-destun a 2 elfen o honno. Gynta ydy cymdeithas fel y gymaiau nawr yn byd ni.
Falle bod e'n arwydd o henaint, ond doeddwn ni ddim yn cofio mod i wedi pregethu ar heddwch chydig wythnosau nôl fel rhan o gyfres y Beibl. Ond wrth i fi sgwennu, o'n i'n gweud, gosh, mae hwn yn gyfarwydd. Ond nes i sôn am heddwch ac alltudiaeth yn dod fel rhan o'r gyfres y Beibl. A mi soniais i myna am heddwch fel yr ymdeimlad yma fod pethau fel y dylien nhw fod. Ac wrth gwrs bod pethau ddim felly nawr. Nawr, dyn ni'n gwybod yn iawn bod y byd dyn ni'n byw yn o fe nawr ddim fel y dyliau fe fod. Dyn ni'n edrych ar yn teledu, dyn ni'n edrych ar yn ffrwd newyddion, ar yn ffonau neu beth bynnag. A dyn ni'n gweld ac yn clywed. A oedd e'n ddiddorol, o'n i'n darllen y geiriau yna yn dôn o broffwydoliaeth Eseia. Cofiwch, tua 700 mlynedd cyn Crist, a meddyliwch sut mae'n disgrifio pethau sy'n digwydd yn hoes ni. Mae Eseia yn sôn am iau oedd yn faich arnyn nhw. Ffon oedd yn curo i cefnau nhw. Esgidiau fi'n sathru maes y gad a'r gwisgoedd gafodd ei rholio mewn gwaed. A dyn ni'n gweld y pethau yma ar yn screens. Dyna reality mewn rhai rhannau o'r byd nawr. Mae'r oes yma yn gweiddi allan am heddwch mewn cymaint o ffyrdd gwahanol. Yn ôl pob sôn, mae tua 40 o ryfeloedd yn digwydd yn y byd, o gwmpas y byd nawr. Mae yna anghydfod, mae yna frwydro rhwng carfannau yn y byd ni. Mae yna frwydro a tensiynau mewn teuluoedd, tensiynau rhwng pobl sydd â barn gwahanol am bob dim dan hael o bugiadau i Brexit i beth bynnag. Dyn ni'n byw mewn byd lle nad oes heddwch. A wedyn be amdano ni? Faint o heddwch sydd yn ein bywydau ni? So dyna'r cyd-destun nawr, dyn ni'n gwrando ar eiriau Duw yna fe. Ond mi oedd yna cyd-destun penodol pan sgwennodd Eseia y geiriau. Dyn ni'n gyfarwydd iawn, dyn ni'n aml iawn yn darllen y geiriau madeg yn y doleg yn dydyn. Ond fe sgwennwyd y geiriau tua 6 i 700 mlynedd ynghynt mewn sefyllfa penodol. A'r sefyllfa oedd hyn oedd hi'n changing of the guard, chi'n gweld, yn y genedl. Roedd yna newid yn y frenhiniaeth. Fe welodd Eseia frenin gwael yn dilyn brenin da. Oedd y brenin Wseia wedi bod yna. Fydd yr enw yna falle'n swnio'n gyfarwydd i chi. Dych chi'n cofio pan nath Eseia gael y weledigaeth o Dduw yn y deml. Mae'n dechrau fo'r geiriau yn y flwyddyn y bu farw'r brenin Wseia. Nawr oedd Wseia wedi bod yn frenin reit dda tan bron iawn ar y diwedd. A wedyn mi gollodd e'r plot wrth iddo fynd chydig bach yn falch. Ond fi oedd e'n frenin reit dda o dan ddylanwad Zecharia. A wedyn fi oedd e'n teyrnasu gyda'i fab Jotham am ryw hyd, ond wedyn daeth Ahas. Ac oedd Ahas yn hunllef. Oedd Ahas yn dibynnu'n llwyr ar nerth a pŵer daearol yn hytrach nag ar Dduw, ddath e dan ddylanwad yr Assyried ac fe nath e golli ffordd yn gyfan gwbl. A jyst nodyn wrth basio am yna i bob un ohono ni. Pwy sy'n dylanwadu arno ni ar bwyd yn ni'n gwrando? Oedd Wseia, tra oedd e'n dda, wedi bod o dan ddylanwad Zecharia, Ahas dan ddylanwad yr Assyried. Pwy sy'n dylanwadu ar y ffordd yn ni'n meddwl, ar leisiau pwy dyn ni'n gwrando. Achos os ydyn ni'n gwrando ar bobl sydd ddim yn ffyddlon i Dduw, mae'n beryglus. Jyst rhywbeth i ni gofio wrth basio yw hynny. Nawr, wrth gwrs, mae gynnon ni frenhiniaeth ar hyn o bryd yn trefniadau ni, ond oedd y frenhiniaeth yn wahanol iawn yn yr oes hynny yn doedd. A roedd pwy bynnag oedd y brenin yn ofnadw o bwysig, achos oedd e'n dylanwadu ar pob rhan o fywyd. A mae Eseia yn proffwydo ar adeg pan unwaith oedd y brenin mewn grym, os nad oedd yna ryw ryfel neu ryw wrthryfel, oeddech chi'n styc efo'r brenin yma am flynyddoedd. Ac os oeddech chi wedi cael un gwael, oedd hi'n ddrwg arnoch chi. Nawr, yn hoes ni, mae pethau y drefn o leia chydig bach y wahanol yn dydi. Mae gynnon ni gylchoedd etholiadol ar gyfer y pobl sy'n y llywodraethu ni.
Ond mae un peth yn wir am bob llywodraeth. Maen nhw'n ysbeidiol, dyn nhw ddim yn para. A maen nhw'n annibynadwy, maen nhw'n wan. Yn y pen draw, mae pob llywodraeth yn siomi ni ac yn gadael ni lawr. Ond mae Eseia yn dod at bobl oedd yn gweld hynny ac mae'n deud mae brenin gwahanol yn dod. Dyna'i broffwydoliaeth e. Mae brenin gwahanol yn dod. A mae proffwydoliaeth Eseia yn rhoi'r 4 disgrifiad yna, dydy. Mae'n sôn am y strategudd rhyfeddol, y diw arwrol, tad yr oesoedd, tywysog heddwch, i gyd yn elfennau gwahanol o pwy ydy y brenin yma. Mae fel tasech chi'n edrych ar y wyddfa o 4 cyfeiriad gwahanol, dyn ni'n gweld pethau gwahanol am yr arglwydd wrth wrando ar y teitlau yma, a dyn ni'n mynd i edrych ar un ohonyn nhw bore yma, ar heddwch. Nawr fel y soniais i pam oedden ni'n neud cyfres y Beibl, mae'r syniad y heddwch yn y Beibl, neu shalom, yn un cyfoethog iawn. Mae'n golygu llawer mwy na just dim rhyfel. Mae'n golygu llawer mwy na hynny. Mae'n golygu heddwch, harmoni, cyfanrwydd, cyflawnder, ffyniant, lles, llonyddwch, a mae'r angen am hynny yn amlwg i ni i gyd. Dyn ni'n gweld rhyfeloedd, dyn ni'n gweld gwrthdaro mewn cymdeithas, dyn ni'n gweld pryderu, dyn ni'n gweld ansicrwydd y mywydau unigolion. Ond dyn ni bore yma yn cael y flaint o glywed a chyhoeddi bod tywysog heddwch wedi dod. A'i fod e ar waith, a mae hyn yn newyddion da go iawn. So dwi eisiau ni feddwl chydig bach efo'n gilydd am y gweddill o'r oedfa nawr. Am y gwahanol ffyrdd, am y dyfodiad tywysog heddwch yn newyddion da i ni heddiw. A dwi am i ni wneud hynny, os llwch chi ddychmygu amdano fe, fel dwi am i ni weithio lawr o rhywbeth. Dwi am i ni weithio lawr o heddwch rhwng gwledydd a dod lawr fesul cam at heddwch yn y bywydau ni a wedyn gweithio nôl i fyny heddo. Achos, os stoppiwch chi rywun ar y stryd a gofyn nhw, reit, mae Iesu wedi dod, fe di tywysog heddwch, be mae hwnna'n golygu? Wneith y rhan fwyaf o bobl ddeud, o heddwch rhwng gwlad a gwlad a dim rhyfel. Heddwch rhwng gwledydd, y lefel ycha yna. So, dyn ni'n mynd i ddechrau ar y lefel yna, a wedyn dod lawr ac edrych yn y diwedd ar yn sefyllfa ni. Meddwl am y sefyllfa yna rhwng gwlad a gwlad. Pam bod yna ddiffyg heddwch? Ond mae'r ateb yn amlwg i ni gyd yn dydy. Dyn ni'n byw mewn byd cyfyng. Mae yna gystadlu yn digwydd rhwng gwledydd. Mae yna gystadlu am dir. Mae yna gystadlu am adnoddau. Mae yna gystadlu am rym. Ac yn ei hanfod, beth sydd wrth wraidd y diffyg heddwch na ar lefel gwledydd yw awydd i roi sylw yn gyntaf i'n pethau ni. Mae'n reddfol yno ni'n dyfe. Dyn ni eisiau gofalu am yn hunain yn gyntaf yn hytrach na roi eraill gyntaf. Dyn ni'n gweld mewn peth mor amlwg a pigiadau nawr yn ystod y pandemig yma. Dyn ni'n ardderchog yn y wlad yma, ond yn sgil y ffaith bod ni'n ardderchog, mae yna wledydd yn Affrica, efo llai na 10% o boblogaeth wedi cael ei pigiadau. Ond y reddf yna sydd yno ni i roi yn hunain gyntaf. A wedyn pobl eraill yn medru dioddau'n sgil hynny ag anghydfod ag wrthdaro a ffreio yn medru codi. Ac wrth gwrs yn y pen draw, mae peth o'r ffreio yma yn arwain at ryfel. Felly, hyd yn oed ar y lefel ycha yna, y lefel rhwng gwledydd, y lefel mwyaf rhyngwladol, mae diffyg heddwch yn fater o bechod a hunanoldeb. Yn broblem y natur ni, ein calonau ni. Dyn ni'n medru gweld hynny mewn cymdeithas, dyn ni'n medru gweld hynny mewn cymunedau, dyn ni'n medru gweld mewn mannau gwaith a hyd yn oed mewn teuluoedd. Be sydd wrth wraidd diffyg heddwch rhwng gwledydd, rhwng pobl ac yn ein calonau ni ydy'n hunanoldeb greddfol ni. A chynllun mawr Duw yn Iesu tywysog heddwch yw gwneud rhywbeth am hynny ac mae hynny'n dechrau
efo heddwch gyda Duw. Os dwi'n edrych yn ôl ar yr adeg pan ddes i ffydd gyntaf, y cof byw iawn sgenni yw'r teimlad yma o densiwn a rwystredigaeth oedd yno fi. Brwydyr, os mynwch chi, yn yng nghalon ni. Brwydyr rhwng be o'n i'n reddfol eisiau wneud a be o'n i'n meddwl y dylwn i'n wneud. Ac o'n i'n methu cysoni y llall. Y teimlad cryf iawn yna o siom nad oeddwn ni'n gallu gwneud beth oedd yn dda achos yn gwendid a'n hunanoldeb fy hun. Ac mi ddes i weld mae calon y broblem oedd fy nghalon ni a bod angen Duw yn fy mywyd i mwyn delio hynny. A mae Paul yn sôn am y gwaith mae Duw yn gwneud y bywyd yn y mywyd y Cristion. Gwrandwch ar y geiriau yma. Felly, gan ein bod ni wedi'n derbyn i berthynas iawn gyda Duw, drwy gredu, mae gynnon ni heddwch gyda Duw. Mae'n dechrau fyna. Mae gynnon ni heddwch gyda Duw o achos beth wnaeth ein harglwydd ni, Iesu y Meseia, oherwydd ei waith mae'n delio efo'r gwrthryfel yna. A wedyn ni, dyn ni'n meddwl am heddwch mewnol. Mae gwaith Duw yno ni yn newid pethau ar y tu fewn oherwydd nawr mae Duw yn ei ysbryd yn byw yno ni. Mewn un ystyr, mae'r gwaith di orffen, achos dyn ni'n ddieog nawr am yna heddwch rhyngthon ni a Duw, ond mae gwaith Iesu'n parhau yno ni. Mae'n cynnig heddwch mewnol i ni. Dyn ni'n darllen yn Ioan 14:27. Heddwch. Dyna dwi'n ei roi yn rhodd i chi. Yr heddwch go iawn sydd gen i a neb arall i'w roi. Dwi ddim yn rhoi heddwch yn yr un ffordd ar byd. Peidiwch cynhyrfu a pheidiwch bod yn llwfr. A mae'n rhoi'r heddwch yma, nid mewn rhyw fyd ffantasi a freal lle mae pob dim yn ffain. Dyn ni ddim yn byw mewn byd Disney. Dyn ni'n byw mewn byd real yng nghanol trafferthion a reality bywyd. Bywyd sy'n cael ei nodweddu gan bryderon a diffyg heddwch yn y neges. Am gyfres y Beibl nes i sôn bod yr oes yma yn cael ei alw'n oes pryder. Yn oes lle mae pobl yn poeni am bethau. Mae mwy o bobl erioed nag erioed angen help oherwydd diffyg heddwch mewnol yn ei bywydau nhw. Wel, ateb y Beibl, fel mae Ioan 16:33 yn deud, ydy hyn. Dwi wedi deud y pethau hyn wrthoch chi mwyn i chi gael profi'r heddwch go iawn sydd yno fi. Dim ond trafferthion gewch chi yn y byd hwn, ond codwch eich calonnau. Dwi wedi concro y byd. A felly, mae heddwch mewnol o fewn yn cyrraedd ni. Nid wrth guddio rhag problemau, ond wrth wahodd Duw i'n bywydau ni efo problemau. Fel mae Paul yn deud yn Philippiaid 4, byddwch chi'n profi'r heddwch perffaith mae Duw neu roi, y daioni sydd tu hwnt i bob dychymyg yn gwarchod eich calonnau a'ch meddyliau wrth i chi ddilyn y Meseia Iesu. A wedyn dyn ni symud nôl i fyny wedyn i heddwch ymysg pobl. Wrth i waith Duw yno ni i gynyddu, mae'n cryfhau ein gallu ni i fyw mewn heddwch gyda phobl eraill. A mae'r Beibl yn sôn yn glir iawn am hyn. Yn ei lythyr at yr Ifeiniaid mewn 2 le, mae Paul yn deud y 2 set o bethau yma. Felly, gadewch i ni wneud beth sy'n arwain at heddwch ac sy'n cryfhau pobl eraill. A mewn man arall, mae'n deud, gnewch bopeth allwch chi i fyw mewn heddwch gyda phawb. Nawr, unwaith eto, mae jyst rhaid ni esbonio hwnna ag amodi fe. Tydy hynny ddim yn golygu bod y peth yn syml nac yn hawdd, a tydy ddim chwaith yn golygu bod dim byd yn ni'n ei gredu neu'n ddeud neu'n ei wneud ddim yn achosi anghytuno. Mond rhaid i edrych ar Iesu ei hun. Tywysog heddwch, ond pam oedd angen, oedd e'n troi'r byrddau drosodd yn y deml. A pam oedd angen, oedd e'n cyhoeddi gwai yn erbyn y Pharisëaid.
Ond ydyn ni fod yn bold ac yn falch? Na. Ydyn ni fod yn hunanol? Na. Os ydy Crist yn llywodraethu yn ein calonnau ni, dyn ni'n byw allan y deyrnas. Y deyrnas fydd yn dod yn llawn pan bydd e'n dod yn ôl, ond rhan o'n gwaith ni nawr yw dangos i bobl sut beth yw bod yn perthyn i deyrnas Iesu a sut fydd ei deyrnasau pan ddaw e mewn cyflawnder a gweithredu gyfiawnder ef. A pan fydd hynny'n digwydd, mae Iesu'n proffwydo bydd yna newid ran y cenhedloedd. Mae'n deud, bydd e'n barnu achosion rhwng y cenhedloedd ac yn setlo dadleuon rhwng pobloedd lawer. Byddan nhw'n curo'u clyddyfau yn sychau arader a'r gwaywffon yn grymannau tocio. Fydd gwledydd ddim yn ymladd ei gilydd nac yn hyfforddi milwyr i fynd i'r rhyfel. Mae hwn yn frenhiniaeth gwahanol. Os wnawn ni droi nôl at be wnaethon ni edrych yna fe ar ddechrau'r neges, i feddwl am y frenhiniaeth yma mae Iesu wedi dod i sefydlu. Mae wedi dod i sefydlu brenhiniaeth sy'n para am byth. Wedes i'n dod, dyn ni wedi dod, dyn ni nawr rhwng y deyrnas yn dod yn Iesu a'r deyrnas yn wedi cael ei gyflawni ar y diwedd. Nawr, yn y feddwl am y frenhiniaeth, oedd pobl oes Eseia a ninne hefyd yn gweld brenhinoedd ac arweinyddion gwan. Oedd yn medru methu a crwydro, a dyn ni'n gweld hynny heddiw. Pan dyn ni'n edrych ar yn harweinyddion ni, be dyn ni'n gweld? Dyn ni'n gweld methiant, dyn ni'n gweld hunanoldeb, dyn ni'n gweld ffolineb, ar draws y gwledydd. Ond dewch i ni gofio, dyn ni'n sôn am frenhiniaeth newydd efo Iesu Tywysog Heddwch yn ei arwain, a gwrandwch be oedd e'n deud am hynny. Fydd ei lywodraeth ddim yn stopio tyfu, a bydd yn dod â llwyddiant di-ben draw i orsedd Dafydd a'i deyrnas. Bydd yn ei sefydlu a'i chryfhau, a thyrnasu'n gyfiawn ac yn deg o hyn allan ac am byth. Mae'r arglwydd holl bwerus yn benderfynol o wneud hyn i gyd. Brenin gwahanol, brenhiniaeth gwahanol, a heddwch yn nodweddu hynny. Nawr, mewn munud, fydd y band yn dod ymlaen a mi fyddwn ni'n canu gyda'n gilydd o tyred di Emmanuel, sydd yn gan hyfryd. A wrth wneud hynny, dyn ni'n deud rhywbeth wrth yr arglwydd, dyn ni'n deud o tyred di Emmanuel. A dyn ni'n neud hynny gan gofio breuddwyd Joseph pan ath yr angel ato fe mewn breuddwyd, lle oedd y gyfeiriad at adnod o Eseia 7. Ac yn Mathew 1, dyn ni'n clywed, edrychwch, bydd merch ifanc sy'n wirif yn feichiog ac cael mab, bydd y plentyn yn cael ei alw yn Emmanuel. Ystyr Emmanuel ydy mae Duw gyda ni. Emmanuel, Duw gyda ni, a dyn ni'n mynd i fod yn canu o tyred di Emmanuel. Fel soniais i ar ddechrau'r bregeth, dyn ni yn y cyfnod yna nawr yn dydyn. Dyn ni'n dathlu'r Nadolig yma, dyn ni'n gwneud dau beth. Dyn ni'n dweud daith Iesu, a dyn ni'n deud tyrd Iesu. Daith Iesu yn Nadolig cyntaf, ond tyred di Emmanuel ato ni nawr ac yn y dyfodol. Ac wrth i ni feddwl am Iesu fel Tywysog Heddwch, dwi eisiau ni jyst treulio chydig bach o amser yn dawel cyn i'r band dod ymlaen, i ni jyst cael meddwl yn dawel am yn ymateb ni, gan ddiolch bod Iesu wedi dod, ond hefyd bod ni'n deud bob un ohonom ni tyrd Iesu. So os gewn ni fod yn dawel, falle well gynnwch chi gael eich llyged, achos mi fyddwn ni'n gweddio, me fyny chi'n llwyr. Ond os newn ni jyst meddwl nawr a gofyn i'r arglwydd yn helpu ni yn hynny.
Arglwydd, dyn ni'n meddwl am yn byd ni. Dyn ni'n meddwl am y cythrwfol a'r gwrthdaro, yr anghydfod, y ffrio. A dyn ni'n gweld diffyg heddwch. Arglwydd, os dyn ni'n meddwl amdano ni yn hunain. Os dyn ni wedi rhoi yn hunain i ti, Arglwydd, dyn ni'n diolch i ti bod gynnon ni heddwch gyda ti. Ac Arglwydd, os oes yna rhywun yma neu yn gwrando sydd heb wneud hynny eto, helpa bob un Arglwydd i roi hun yn dy law di. Arglwydd, dyn ni'n ymwybodol hefyd, falle am ddiffyg heddwch yn ein calonnau ni. A dyn ni yma nawr yn gallu meddwl falle am rhyw bethau, rhyw sefyllfaoedd sydd yn tynnu'r heddwch na oddi arno ni. Arglwydd yn dawel ar yn pen yn hunain nawr. Dyn ni'n enwi y pethau nawr dy flaen di, a dyn ni'n gofyn i ti i symud nhw. Dyn ni'n gofyn i ti i ddelio â nhw. Achos Arglwydd, dyn ni eisiau profi'r heddwch yna, na all y byd ei roi. Diolch i ti, Arglwydd, am yr heddwch rwy ti'n cynnig. Helpa ni yn adolyg hwn i ddeud daeth Iesu ac i ddeud tyrd Iesu. Amen. Diolch, Arwel. Reit, I'm just cael capos yn lle iawn, cos na'n i weld os di hwn yn gweithio ni. Dwi'n meddwl. Gadewch chi'n godi a canu'r ganol efo'n gilydd. O tyledu Emmanuel, a datod rwy mae Israel, sydd yma nachdyn unig Christ, nid i'n dasgiliad Iesu Christ, o can Emmanuel, thou art at ti o Israel. O tyflag i'r Jesu nawn, a dryllia allu'r gerin nawn, ro fydd i gorau drwy'r y wyl,
So Iesu, da ni'n dy ddiolch bod ti wedi bod a dy fod ti'n dod. A da ni'n mynd allan yr wythnos yma i fyw yn y gobaith sicr dy fod ti'n dod. Amen.